Hi a chuirde, is me Catriona agus inniu bé mu a tarint picture go Deilf. Tá má chara eile an seo an gcéintí am inniu, eile, bhú tú ré? Tá. Íontach, EALAÍNE. Tá sumad amach leis an súl, so taring mud circle hart ar an seo. Má tá tú geire circle bel go hairint an seo agus ceann eile tíreach faoi. Nis tá mud gáil corp an Deilf a hairint agus duna mud líne mór fada gáil síos. Ja, íontach. Inis tá mud gáil a bhéal a hairint agus brenn sé cinachas le éanach. Ní éana atá an. An chéad bhid eile tá mud gáil duna ná líne a gáil síos an seo. Agus inis gá lapa tastal, so an chéad ceann gáil síos an seo. Agus ceann eile an aice leis an seo. Tá mud gáil an líne seo an seo a leanach de rá inis a gáil síos. An chéad bhid eile ná an dribble. Tá mud gáil gá líne Ganachas le crossí. Agus inis ceanglamud na spotaí seo le chéile. An chéad bhid eile tá tastal ná crocas le tríontán thuas an seo. Agus Paul beg ag barach le an sin ná vín an éir go amach. Agus Tarraing me go gáirí chuir chomá. Nis eile, measúil se amach a thuisteach? Ja, beidir gurma úsat? Ja, cínte. Ná den darmad animach a an Deilf. Measú cin tanim chuir stosaid dochan. Tám se chun baba fiaca. Ja, sinnim go bhfuilin an tanim sinna. Cé a chuir me sem an beidir Bernie? Bernie, ja. Bernie agus Bob? Ok. Branín te sin go háling eile. Cumagad. Agus gur mágaí sé Somála a sochta bheith Tarraing sling. Feice mu a ríis go luaisib. Slán!